Añára Rohingya koumor bútore neká goijjé, yáto neká sóiyi no, yáto neká sára hodún Rohingya koumor bútore hodún fuain ókkol asé, fuain ókkol. Íin honnúa kaijja forok gorá óiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tobe onorar muúntu moto házir óiyi. Añárar koumor bútor, Rohingya koumor bútore hodún neká sára duniyar mazé endilla hárami torikár uore ógiyoi goi de endilla kissú fuain ókkol tuáñra duniyar network, ki hoó de, netor mazé, social mediar mazé dekór. Toi e fuain honnín hoó de, íin onoráttu forok gorá foredde óile, onorá só. Ze insáne, ze fuaye nizor koumor izzotoré nilam gorér, foñte foñte beser, tóile íte honódin nizor maa bafor izzot hoó de yían honódin rokí no faribó. Te zattú nizor koumor izzot nái, ítattú maa bafor izzot hontú sinibó, hotá buijjó né? Te hoó de óile ítattú maa baf nái yó, maa baf zodi táito, te híte zedugún beforda ei duniyar mazé gorér, zedugún totorika gorér, Rohingya koumor izzotoré dhubá féler. Tóile Rohingyar maar izzotoré dhubá féler. Tóile ítattú uggúa maa, tar no táito hámaká. Mogor maa asé, baf thík nái. Endilla kissú de asé, social mediar mazé asé, Rohingyar maa, Rohingyar maar fuain, ziyán. Kissú kissú maiyafuain endilla de asé, biyosor, nanan kisimor torika loiyóre, video wagera tuler de onorá dekór netor mazé. Te inor maa baf zodi thík táke de óile íba keéngori uldha ói faijje. Íbar maye dekí buli íbattú beci boro córom, bafe dekí buli, báiye dekí buli beci boro córom. Te buzá foredde de asé inor maa baf thík nái de endilla kissú maincór fuain de asé Rohingyar koumoré dhubá féler de. Toi yían añáttu buzá foribó. Ó, Rohingya koumor hás nosol ódde óile, zattú zeddúr experience asé, te zattú zeddúr knowledge asé, zattú zeddúr elóm asé, nizor kabiliyotoré de asé hár etebare zahér goró. Nizottú zeddúr kabiliyot asé, ziyán loi kabiliyot asé, yáto elómor mamala, yáto nizor koumor mamala, yáto ze honó ekkán kalar, ogarar intelligent nor mamala. Zar bútore zeddúr intelligent asé, Rohingya koum uggúa duniyar mazé, iín uggúa koum, iínoré házar bosór óite loiyóre de asé, iínoré endilla goríyoré, giya goríyoré, fizalar bútore gólai raikké de hodún koum. Elóm fori no fare, sáf gorí aijja, híin elóm fori no faronor baade de aijja Rohingya koum ín de asé, Rohingya koum ín de asé, hoddúr, hoddúr de asé, kimoti koum hoó de ziníc ínoré duniya walaye dekí fare, buijjó né? Intelligent ore zahér goró. Hár Rohingyaye support goró. Honó uggúa báiye intelligent daháiye, honó uggúa báiye ekkán elómor torika loi daháiye, yáto Rohingyar ze honó ekkán bálai, Rohingyar ze honó ekkán asóliyotoré tulí dóijje, manúic íba yáto gura ók, yáto bura ók. Tóile manúic íbaré hár zone de asé ape goró, íbaré hár zone de asé bol do, íbaré hár zone de asé manúic íbar channel ore, manúic íbar giyar de asé, hámica kimot do. Te endilla, endilla hodún Rohingyar maar fuain hodún ziíne Rohingyar koumoré foñte foñte dhubá féler, foñte foñte izzot félai di féler, Rohingyar maar fet hóraf gorí féler. Tóile endilla hodún koum iínor de asé buzá foredde, tuáñrattú ze rate de asé, iínolla de asé tuáñra giya do. Iín hodún Rohingyar koum no, iín de asé Rohingyar hodún hoñsara buli hoó. Iín hodún Rohingyar hoñsara, Rohingyar hodún de asé iín zanar fuain. Endilla hoói de asé tuáñra iínoré giya do. Iínor detail do. Ze zagar loi foó zagar mazé iínoré endilla do. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Noóile de asé Rohingya koum de asé zendilla gorí bazaror mazé nilam ói zargói. Muúntu zaiyóre Rohingya koum hótom óibolla hañsé aiyé, foñsi zaibolla hañsé aiyé, zikká giyé ikká, añára hodún mozolum koum buli. Mozolumottú mozolum ódilla goi táa foré, zikká giyé ikká ador muhábbot goré de endilla. Te aijja zodi añára foriyar decór foriyar háñce háñce aijja zodi tarár muúntu zodi añára de asé zedukkún hoñsara ham ókkol asé, iín zodi gorí dile, tóile ekzonor zoriya fura Rohingyar ziyán ekkán hók, fura Rohingyalla ziyán ekkán matibálla taráttu ekkán giya accíl, rasta accíl, iínoré de asé fálai dibálla gorí de endilla no gorón né. Étalla hoóidde Rohingyar maar fuain honnúa forók goró, ze Rohingyar maar fuain de Rohingyar hókolla bóliyoré hár etebare de asé joddojohód goríbo, iínoré fottí zone sáat do, ziíne Rohingyar maaré fet foñsa félaibolla kucíc gorér, Rohingyar koumoré dufá félaibolla kucíc gorér, híinoré ze zeddúr fare eddúr noforot goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.